Ju Songhore ju ju, sei somare pujjo Arahat sroddheyo Bonobhantere dangor aoj guri ju ju. Upasok upasika lok, Bhogoban Buddho nijor puriyer ago jonmo hoda idut tuli parede, jatissor gyan loi sade, otit kale mui hudu hudu jonmo liyongoi, norok kule jonmo loi, norok kulo dukko piyong, osur hule jiyong, osur hule dukko piyong, preta hule jiyong, preta hule dukko piyong, manusso hule icchong, manusso hule dukko piyong, debo hule jiyong, debo hule dukko piyong, Brahmo hule jiyong, Brahmo hule dukko piyong. Otit kal hote bottoman kal mui duge duge guri guri ejongor, onno jone sade tarayo do otit kal hote bottoman kal duge duge guri guri ettonne. Sini sade sade te dibbo jokke gyan lab gurinei sade bottomane hone hudu jonmadonnoi, bottomaneyo je jidu jonmadonnoi, te sidu ekkan ekkan duk padonnoi. Bobissoteyo je jidu jonmebakkoi, te sidu ekkan ekkan duk pebakkoi. Tahole otit kale, bottoman kale, bobissot kale, ei trikale, tribhobo songsar ononto dukke puripunno. Je je bhobot jonmai, je je jadot jonmai, je je somoyot jonmai, se bhobor, se jador, se somoyot dukkani pai. Ei dukkani itte pai, se jatissor dibbo jokke siyan gobesona sade ekmatro jonmo karone padi. Jonmo hitte lobai gobesona sade kormo karone. Kormo hitte guribai gobesona sade trishna, lub, rag, ohongkaro karone. Trishna, lub, rag, ohongkar huttun utponno oi gobesona sade mui mor dharana anottun. Mui mor dharana huttun utponno oi obidyattun. Hi obidya? Obijjamanong bijjabiti, bijjamanong obijjabiti. Te obidya, jiyan obidyaman siyan bidyaman mone gore, jiyan bidyaman siyan obidyaman mone gore. Ulto palta mone gorana obidya. Hi ulto palta mone gorana? Bhogoban Buddho Arahat bhante une dhyan sadhana gotte gotte upolobdhi goronne, ei deho mon onubhuti mui noi, mor noi, mor poran noi. Ei edoke upolobdhi goronne bidya, ami upolobdhi guri tar biporit. Mui oi, mor oi, mor poran oi. Ei biporit bujide, iyan amar obidya. Ei obidyattun mui mor, mui motte icche lub rag, tejor kormo. Obidya hote kormo punyo dukkor somudoy sotto, jonmo lole ja ja do dukko sotto. Ei duk no pedale hi gora puribo? Se jatissor gyan gobesona, dibbo jokke gobesona sade, jonmo no lone the parile, te duk no pene the paribe. Tahole jonmo bondo gora puribo. Jonmo bondo te hi gora puribo? Jonmo karon kormo, tare kormo dhongso gora puribo. Kormo dhongso te hi gora puribo? Kormo karon obidya, trishna, ohongkar. Tahole obidya, trishna, ohongkar hi hoide dur gora puribo. Bojka, bojka pela puribo. Te obidya trishna karon hi? Mui mor dharanan, tahole mui mor dharanan ucched guri pela puribo. Mui mor dharanar karon hi? Obidya. Tahole obidya ucched gora puribo. Te obidya heri ucched guribe? Bidya utponno gurinei guri. Hi bidya? Ami iskul kolejot jar lega pora se ta bidya. Ei bidya loi saguri baguri, bebsa banijjo guri hajar hajar lakh lakh te hame pari, moja moja guri hei pari. Kintu ei bidya loi ami trishna hoi guri nirban jai dugottun mukto oi no pari. Te hon bidya loi trishna hoi guri pare? Promatto bidya. Hi promatto bidya? Ule je hoyong ebo, Buddho ebong Arahat bhante dhyan sadhana gotte gotte upolobdhi goronne, ei deho mon onubhuti mui noi, mor noi, mor poran noi. Ei onitto dukkho onatta, ei se promatto bidya loi te trishna hoi guri pare, nirban jai dugottun mukto oi pare. Se promatto bidya hone lab guri pare? Je ta mon chitte pore isthir agroho guri pare, hona mon chitte isthir agroho je bhabona guri pare, hona bhabona guri je sil pale pare. Se karone Bhogoban Buddho hoide sil palana, bhabona gorana, mon chitto isthir agroho gorana, ekagro mon chitto loi deho mono sobab bhabona gotte gotte mui noi, mor noi, mor poran noi upolobdhi gorana, onitto dukkho onatta upolobdhi gorana, ibe olode dukkho nirodhor upoy sotto, Arjo Ostangik Margo, sil somadhi progga, jenya tar ei margo bhabona meyadkal puripunno oi, senya tar obidya mui mor dhana bilupto oi. Obidya mui mor nei, trishna lub rag nei, trishna lub rag kormo nei, kormo nei, jonmo nei, jonmo nei, kono dukko nei, iyana nirban, nirod sotto. E anye guri sare je sotto gore Bhogoban Buddho te ja ja janibelak mui janyong, ja ja babilak mui bappong, ja ja tyag gole tyag gojjong, ja ja potte gole potte gojjong, senola mui sorbo dugottun mukto oyong. Ei tumi bekkune ei sare je sotto gore dole jani jani buji bujai obidya trishna hoi goro, kormo hoi goro, sorbo dugottun mukto ho, mukto ho, mukto ho. Bhogoban Buddho nijeo hi hoide mukto oye, ei sar arjo sotto dorson lab gurinei guri, te prothom borso bajo bidire tar hi hoide 60 jon sisyo, tarareyo hi hoide ei sorbo dugottun mukto guri. Te se hoden te hi hoi, ei te gai gai Urubela Kassopo idu pangot jeye, Urubela Kassopor 500 sisyo, 501 jon sisyore polle ba hi hoide dikke dilo. Te tar poredi tar beibe Goya Kashyap 300 siccho, 301 sicchore dikke dilo. Tar bego sigon beibe Nodiya Kashyap, tar 200 siccho, 201 sicchore hi hoide dikke dilo. Te ei hi hoi, ei sara jodito desona gotte gotte ek somoy sei 1003 jon siccho tarayo orohot olak. Ei orohot olei hoi 1003 siccho loi te Bimbisar raja gorot pangot jelo. Pangot jeinei je Bimbisar raja siyong dide sinde gorette, Bhogobane abada guri mo rejjot elo, mo gorot elo, hudu thebo? Mo boj bagano jogor obo, besi dureyo noi, besi kaseyo noi. Bimbisar raja asa ete subide obo, asa bagotte subide obo, aro moro hoda subide obo, rot gari sale rasta baneye age. Te nogoro kol aro subide suna no jabo. Bhante unor hi hoide sedangotte subide obo. Bhogobane jene siyan grohon gore de, mui siyan tare dan dim. Jokon Bhogoban Buddho siyong hede ajibrej oye, siyan hoyegoi, Bhogoban Buddho juro guri age. Oh, lobo dei. Te goro bidire jeinei je sona lodoloi pani anilo, sona gamla ekko anilo, Bhogoban Buddho mujot jeinei gamlabo padilo. Gamlabo uguredi Bhogoban Buddho attan padilo. Ei pani dala niyoman sekke olode se anyan. Ei pani dala niyoman Buddho procholon no gore, Buddho utpottir age hoite Bharatborsho procholito elo. Te siyan eto dosoniyo noi hinei Bhogoban Buddho batil guri no de. Ei te siyan je ragei di. Te gamlabo uguredi Bhogoban Buddho attan patte, Bhogoban Buddho hi hoide attanot te Bimbisar raja pani dalinei holo, "Jo Bhogoban, ei hi hoide mo baj baganan Buddho Dhormo Bhikkhu Songhore dan dilung, pujo dilung. Buddho Dhormo Bhikkhu Songhoi jothajuge puribo gottok, siyot thadok, siyot dhyan sadhana gottok." Ei siyan hoye Bhogoban Buddho sadhu hoye, te hi hoide iye dhormo hoda hoi jiyegoi. Ei siyen Bimbisar raja gorot redot hoi hai tum tam budung nana babotte sobdo gojjon. Benne hobor peye Bimbisar raja Bhogoban Buddho je, "Bhogoban, gelle hile mui punyo gurilung, ecche mui ei dosat purilung, iye de goda retto hoi hai tum tam budung budang gottonde bo." Te Bhogoban Buddho hotte, "O Maharaj, iyun tor hode oi Bibhusu Buddho amolor geti. Mo agedi Bhogoban Kashyap Buddho amolot to geti une preto hulot pojjon loi. Ei Kashyap Buddho amolot ikko dayege ta muri je geti se dhormo guri diye. Ei je se dhormor phol, punyor phol penei be tara bebra diya dibbo gajje dibbo so lagbotte digini digi. To geti une Bhogoban Kashyap Buddho pijor ojjon loi. Bhogoban, pholona daire do ta giyetiboi punyo bhag dinedi tara preto hulo duottun mukto olak. Ami homole se preto hulo duottun mukto obong, homole bhat habor pebong?" Te Bhogoban Kashyap Buddho hoye, "Mo amolot no peba. Mo poredi Bhogoban Gautam Buddho utponno obo. Se amolot tomar ekko giyeti Bimbisar raja une jonmo lobogi, ei te punyo bhag dile te pebade." Ei se Kashyap Buddhor amol hoite Gautam Buddhor amol ek Buddhontor kolpo tara bajje thagotte thagotte se somoyan hille lungi. Tara hub aja guri royon, tui tarare punyo bhag dibi. Hintu Maharaj, tui do hille punyo gojjoj, punyo bhag no doj. Ado pani dali di. Ei no pelak. Pani dalana ajon noi, pani dalana upoma. Unname udakang vattang yatha ninnaṃ pavattati, evameva ito dinnaṃ petanang upakappati. Ojol jagat pani polle nijo jaga mukke jemon adi jai, mani hulottun je punyoni bhag de jai, ei je punyoni preto logot poji jai. Yatha varivaha pura paripurenti sagarang, evameva ito dinnaṃ petanang upakappati. Sorasori rede dine pani boibe nije nije sumudrore dali degoi. Sei sumudro sob somoi titti puri ragai, ei mani hulottun je punyoni bhag de jai, ei preto hulor giyeti uniyo, ei tara titti pia ure bade habore thani, se mane upoma. Se poredi ja age, etta botta ja ambeyo de, siyen bekkan por magana. Asol utsorgo montro olode, punyo bhag de montro olode bana ikko guri, idang no, idang to, suidang to, iyatayo. Se Pali bhasai hor, matri bhasai hor, ami je songho dano songho gurinei amar je punyo olo, ei punyoni amar muri je giyeti prettune onumodon guri lab guri tara suge dok, penebe suge dok guri hona. Bana se mone prane bana siyan utsorgo montro bo. Te Bimbisar raja, te pani dalle, kintu se hodan punyo bhag dena hoda te noi. Te oi jar pore tara no pan. Oi hi hoide, phone-ot bo tenga pade dile, ei hare padeba, tar number bo likko, hodok padeba, se tenga sunge bo likko, te pin number bo likko, Sen bade no sebile toma tengo tomar. Tai dol oye goi. Ei hi hoide, Bimbisar sen bade no sibiye, ta tengo tar, utar dol oye goi. He, te punyo bhag dena poddodiyan Buddho dhormo jemon age, Hindu dhormot o age. Kintu Christian dhormo, Islam dhormo, Yahudi dhormo nei punyo bhag dena poddodiyan. Senollai je Musulman, Christian, Yahudi une moronor por pretolot poron noi, kormo phol sej no oi, duk pebe tebar noi. Ei sena tucche lagele tan sebeden. Te oi hi hoide Hindu Buddho une tara punyo bhag don. Ei je dol lagele, sat dilegi, punyo guri dile, ei situ uddar on. Te Bimbisar raja hotte, "Bhogoban, icche dile pebak, pebak, pebak." Ei sinye te Buddho bhikkhu songho pindodan dinei de holo, "Jo Bhogoban, Buddho bhikkhu songho pindodan dinei de mor je punyo olo, ei punyoan mor ei jonmor muri jiye gedi, ago jonmor gedi, jara preto hulot agonnoi, bek gedi prettune ei punyo phol bhag guri tara suge do guri punyo bhag dilo, te sen baton sibilo." Bhogoban Buddho sadhu hoi ai gelo goi, dhormo hoda hoi ai. Ei sinye arekkan doja oye. Se agore do bana sobdo gojjone hoi hai tum tam budum badam. Ei sinye re do langta bangta eriye beriye goda rajbari liliyadon. Benne horo ye lungi goi Buddho idu. "Bhogoban, to hoyecche gelle hile mui punyo bhag no dong, mane puccho mui punyo bhag no dong, more bejal gojjon. Ar gelle hile do mui punyo bhag dong, ecche more bejal gorile." Bhogoban Buddho hotte, "Maharaj, tui do ona pindodan doj, pindodan punyo bhag docche. Tui do habor dadi no doj, habor magodon desi. Sale ecche bekkani dim, bhat pani habor sobor pudi pudi bekkani dim." Ei je bhat pani habor sobor bekkani pudi pudi diye, Buddho bhikkhu songho bocchon noi, Bimbisar raja bocchon noi, Bhogoban Buddho dibbo sugo gyan sade, o Bimbisar raja gedi bekkun lungoni, onustano sero hittedi dare dare agon ni. Te Bhogoban Buddho ekka riddhi udissan gurilo. Bimbisar raja ta gedi prettune degok, konar sare sade, Bimbisar raja de, o, oi de oi lugonni. Huji guri te holo, "Jo Bhogoban, ei hana haddo habor sorani Buddho bhikkhu songore dan dilung, pujo dilung. Buddho bhikkhu songhore ei hana haddo dan di, habor sorani dan dinedi mor je punyo olo, ei punyoan mor ei jonmor muri jiye gedi, ago jonmor gedi, bek gedi prettune ei punyo lab guri tara sugi odo," konar sare sade. Te oi ta gedi prettune yo sadore soje uttun. Ei se onumodon jilo punyor darai, jokhon tokhon tara ekko dibbo pogor bajede udilo. Ei se jam dilak, poklung paklang gadilak, udilak. Horo horo beborade habor subor urilak, pinilak. Habor subor uri beborade hana haddo, ei sini helak, hei de aje bije rolak. Ei se onusthanot Bhogoban Buddho hoyede, "O Maharaj, toma muri jiye giyetine idu dudile, tarare sip purile tumi je hani hani thago, seri hani hani thele tomaro upogar noi, tararo upogar noi. Boronso je hani hani thai tara huti oi. Seri hani hani noi dile tumi eri sinde gojjo. O ama muri jiye giyetine baji thagotte tara amare hodok doye gojjon, miye gojjon, upogar gojjon. Amattuno tara upogar gorana usit. Ei muri jiye giyetine prottekor guribatte ai songho dan, osto poriskar dan, pindo dan, jiyan paro se dan di diba, se punyone tarar bhag diba. E se muri giyete punyo bhag di dile, muri jiye giyetine upogar oi, bajede giyetine Buddho sono upogar oi. Bajede giyetine heri upogar oi, tumi jekke hana haddo habor subor bhikkhu songhore dan do, bostu dan joni do ek pala punyo oi. Se punyon idang no idena do sugidan do iyata yo gurinei punyo bhag dile, punyo dan joni sekke ek pala punyo oi. Ei bostu dan joni do punyo, punyo dan punyo darai bajede giyetine ihokale nana abot bipodot rokka pan, ayu unnoti briddhi pan, buro une muri jade sini idu guri muri gele uju guri sorgot jan, eri bajede giyetine upogar oi, muri jiye giyetine upogar oi, tare sadore onumodon gurile, onumodon joni do punyor darai dibbo khaddo, dibbo bostro lab oi, tarar upogar oi. Buddho sasono upogar oi, henne guri tumi ja hana khaddo, habor subor, dano dhormo, hiyong mondir dan goro, sei sari purutto asroy gurinei guri bhikkhu songho dole dale brahmacharya acharon guri paron, sil somadhi progga sadhona gurinei guri tara Buddho dhormo, Buddho sasono duri rage paron, er Buddho sasono upogar oi. Ei jekke paro sekke hotte hotte iye dan dhormo guri diba. Ere dan dhormo guri dile, muri jiye giyeti dan dhormo hono borbat no jai. Iya, ei jono muri jiye giyeti no theleyo, udit udit jonmo jonmo giyeti ole than. Mane hule ele, ma ekko, bap ekko, ma ekko, bap ekko, hamakkai lak peye ami. Beibo lak no peleyo, ma ekko, bap ekko lak peye. Ei jono ma bune amare jani hoj peyon, doye gojjon, miye gojjon, upogar gojjon. Udit udit jonmo jonmo ma bune amare se hoj peyon, doye gojjon, miye gojjon, upogar gojjon. Ei jono ma bun no theleyo, udit udit jonmo jonmo ma bun ole than noi. Ei tara ole pannoi. Ei senotte tumi jekke paro sekke anje dan dhormo guri diba. Ei se hoite Bhogoban Buddhor ei giyedire prottibor gorana dhormoan, ei muri gele dan dhormo guri dena, baji thele bhat pani habor sodar seba jotno gorana, ei jiyan Sakya bongso une hokkobe dojjon. Iya, Siddhartho Buddho olode tara Sakya bongso manuj de. Tara honne Buddho amar. Karon hi hoide Siddhartho ama Sakya bongso. Dhormo o amar. Hittey se Buddhottun ei dhormoan utponno oye. Tara honne ei dhormoano amar. Songhoyo amar. Ami hi hoide iye Sakya bongsottun bohu bhikkhu bhikkhuni, bhante sromon oye iye bhikkhuni oyon loi. Ei songhoyo amar. Ei mone prane tara achar gotte gotte jeredi ek somoy oi Raja Prosenjite ei Sakya bongso mile ekko bo makke tare no duon, te khottrio mile, iya, dasi mile duon, siyan proman onei oi, se hi hoide iya Prosenjit raja, ei Basop Khotriya, tara hi hoide oi iya, ei hi hoi Sakya bongso dasi bore, tara te gorotto lami di, ta pobore birore gorotto lami di. Ei siyeni, ei hi hoide opomanito onei oi, te birore protigga gojje de, hode mui hi hoide jekke rajotto lab gurim, mui ekdin Sakya bongso duni pelem. Te ek somoy jekken te raja udilo, ei Sakya bongso dunye goi. Te janying danga hangama odo sat, bekkun je no moron, ek dagi je baji than. Je jeni bacche, je jeni sitir batrang guri deyon. Ei sekke hude Suddhodon rajar bego sigon bebe, Chompokkoli raja, te ekdol Sakya loi doin mukke de ecche. Kopilabostu doin mukke de ecche. Deinei te ei hi hoide bottoman Bihar Prodesor Purnia jelat te bosodi degi. Ei se thakte thakte aro hi hoide tara roktot khotriyo rokto age, te nogor protistha gojjon. Se nogoranor nang buji dilakke Chompokkoli raja nang nang Chompok nogor. Ei se hoite Sakya bongso une jiyot jiyon rajyo joy gojjonnoi, se nogoran Chompok nogor. Jiyot je rajyo joy gojjonnoi, se nogor Chompok nogor. Ekkore Bharot hoite Assam, Arunachal, Tripura, oi Burma, tara di elle bekkan Chompok nogor. Te Chompok nogor hudu proshno tulonne, iya une, Chakma itihasbittune, ek dagi honne oi Vietnam, ek dagi honne Cambodia, ek dagi honne Thailand. Vietnam, Cambodia, Thailand elonge hono likhito itihas nei. Kintu Burmat elonge siyen likhito itihas age. Burmat Sakya bongso une hajar hajar bojor oyon, hajar bojor oyon. Hajar bojor thineyo hoibe Burmese shobdo ei Changma bhasha dukkon Muslime hiyong siyong hoi guri. Kintu ama Changma bhashat ei hi hoide, ei hi hoi iya, ei mane hi hoide, ei Pali shobdo, Hindi shobdo, bohu lakko dukke agon. Pali bhasai je uchcharone je otte bebohar goron, amiyo Changma bhasai se otte se uchcharone bebohar guri. Ei hi hoide iya, ei Hindi bhasai je uchcharone je otte bebohar goron, amiyo se uchcharone se otte bebohar guri. Tahole ajol Chompok nogor hudu? Mor sadharon giyane hode, ei je Bharotan oi ki, Bharot se Bihar Pradesh se Chompok nogor, se ajol Chompok nogor. Karon Sakya bongsoun heyanye guri guri gara, Burmattun guri gara ine, ei hi hoide, ei Bangladesh Mughal amolot, Bangladesh, somere some, he Sakya bongso heyanye guri hi hoide, iya, Changma oyonni, Chakma jir itihas lekhok Babu Satish Chandra Ghosh dole dale te bornona gojje. Ei je bornona gojje te ekka tadala guri hoda hoye. Hi? Tara ekke Sakya bongso, holakke Changma bongso. Ei tadala guri hoda hoye. Ei je ama bhashat ai bohu Hindi shobdo ba iya, ei, iye shobdo hi hoide Pali shobdo dukke agon. Te indi de noi lak, se Hindi. Burma hot hi hoide Thailand hot, sindi Hindi ba, Hindi hi hoide Pali nei. Pali elode hudu? Bharotor uttor purbo onchole tole Pali. Hindi elode. Haje sindi tun icche. Ei se jekkene se Sakya bongso une, ei hi hoide rajyo joy guri guri puk mukke ogrosor oyon. Bottoman Bharotor Darjeeling, Siliguri. Assamor kisu ongso, Bangladeshor Rangpur, Dinajpur kisu ongso loi loi ei se rajyo joy gojjon. Ei sekkere Sadingiri raja name ekko raja utponno oye. Sibe judiyo Changma raja hon, sibe Changma raja noi, sibe Sakko raja. Sekke Changma no hon, Sakkogun. Ei je Sadingiri raja Himalaya porbodo indi siyare jeinei je ekko muli risi lak peyegoi. Ei se muli risibor hi hoide iya, ei hi hoi, hoda sunine suni mono purini puri. Ekkore tai de somaj songke, dhyan sikke, tontro montro sikke, bohu pujo parbon sikke, Kali pujo, Shib pujo, mrito gije Purusottor pujo. Ei siyeni te somaj sikke te goro iya rajyani dinei sigeyegi. Ei se tar sikkeyani jekkene hi Sadingiri raja mollo, jede bade sorgot jelo, ekkore hokkobe dojjon se hi hoide, se Sakko gune ai. Sadingiri raja hoda, "Oho, odor bicche jiyo, jeda bade sorgot jiyo udi." Se Sakkogun hi hoide, guri gari, Burma guri gari, Changma oleyo, hejo se hachakkani age. Hi, Lokki Roddar te hoda hoi para, hi hoide oi, sadharon Changma molle, sebedak guri hi hoide ekkan iya, gor so banan, iya banan, hat banan ai. Siyen olode hi hoide rada gor. Siyen olode sadharon hi hoide, sadharon Changma molle. Te sitte ekkan nami dami molle gole, siyen hi hoide buk song guri bile banan siyen, tili tili nejan. Siyen bile palleng gor. Te sangadik nami dami Changma molle, ekkore manche do ojol guri rot gari ekkan banan. Ei siyen hi hoide, durilo tani tani nejan. Se durilo tani tani nejan, se rada, iya, somboreng gora nai. Oi, ikke se rala, oi Changma une, nami dami Changma, o bhante molle, o gari thanone, ei je somboreng gor siyen. Ei je pholane, ei je Sadingiri raja hi hoide, je jeda sorgot jeye, ei je rottano uguredi tara ekkan iye dikkon, dibbo samiyana ekkan dikkon. Ei je rala hi hoide manuj morile, puribar somoy, ei siyot ekkan hi hoide, samiyana ekkan thai don loi. Oi Sadingiri raja sorgot jeyegoi, tuiyo sorgot jago. He jo siyeni palane. Te se, iya, Sadingiri rajar hi hoide, iya, tar sikke ai. Mrito gede Purusottor puja. Ei je Purusottor puja bo, poredi Changma noidu, Changma, parasonot ene Changma noidu, badde pujo oyegi. Badde pujo. Ei, hi hoide, Niti Abdayir hi hoide, bongso une, bongso bajo uttune, Lotiban Dorjake badde pujo don ai. Ei, hi hoide, jogon bole ago, hi hoide, luriun elak, agor tara Sadingiri tara pat gile, tontro montro pat gile, gurung gurung golak pudelak. Mile morot, guro buro, inni ikko, unni ikko, mujjo jadujjon. Te jeredi hi hoide luriune siyen montro darai goronne siyeni. Ung sapo guri bondo guri don porana. Hittei bej purile, mane bej mujjo jele ai, bajjet purile tarare tulode dan goro dani malani bekkani purai. Te luriune bada no pan. Te tara bada pebatte hiju pottok, hiju tabar tara babar tok, esara bondo guri don. Bondo de honne de, hubo na ecche tara goro jo. Puribo din name ekko 8 bojor je po bile, Bunguja mile nadine goro pudin. Oi gede iya, Perasora, Langta meba je Pangta. Ta bor oye Langta, bujo sela oye Langta guri thai. Se tole te oye Pangta. Ar dol nangan Puribol hintu. 8 bojor je po. E te badde dicche, Bunguja pudin do. Badde dicche. E teyo mujjo jeye. Mane manuj mursagoto ole janye guri heyet lokkon pudi udi. Sire usire bek dubegoi, atteng bek juro. E se tara hi hoide bongsono talika. Se badde dibar agedi tara bongsor pach piri, pach porjo, so, sat porjo hi hoide bongsor talika prostut gora pore. Siyan loi se hoden, siyan ar bijokkon, bijok duri diyon. Tui pholonani, dogonani, umuk nei, sumuk nei. Sanduar bari hola bili, hmm guri udi se Puribol hintu. Sadon hari, bodon hari, modon hari bari, juro guri dai. Sanduar bari hola bili, hmm guri udi. Udotte huri pue, ei 10-12 bar ki udi porke guri re, je sanduar olode i puroi. Oi, oi, ibe sanduar, sanduar, sanduar bongsogun, hiyani do dugi. Te dane, dan goro to dane mal akbar ba ani unai, jo salam guri gosi te jiyon. He mujjo jiyo de hode, hokkore hode sokkor dore mo tenga di hebo. Ai sokkor dore tenga di hode. Te more tenga di bai. Sokkor dore olode Sanduar guro buyo ji jami. Lutibanot, Chondronath, Charmi bappo nang olode Sokrodon. Ha hi hoide hul bana buro, lungur buro. Ijo hi hoide tara goro hure ini, sebatte bile jiyede. Sokrodon babu olode bungujo nenenge utti, badiye dene bungujo baje utti. Ei se ekke tara goro hure bile sebatte jiyede. Te dagodon, "One babu, tui bile hi hoide iye Sandore tenga dibocche, a dibang do, hi tenga?" "A soroda te tenga ani tulo bar guri, gaj bar guri, jekke lab guri, sekke suchong, jekke guro, sekke suchong, sekke hudu dibong. Hode diye puribo?" Ikke do somosse oye. Baddet polle je jiyan mage tare siyan de pore. No dile manujo muri jan, mojguro muri jan, hur suguro muri jan. Te se moden hi hoide iya tenga tulo tala gurinei huribe tenga bile digoi. Ei iya sorodai huribe tenga lo, no obo. 50 tenga lo, no obo. 100 tenga lo, no obo. 200 tenga lo, no obo. 250 tenga lo, accha, accha hoye bile. Accha, accha hone, te bile ate ubo gojje, Sokrodon babu pana hulot dojje, puri bulin duai. E hi udi ese. Te pucche pucche bile ase bile dilo de. Sokrodon, balok bojor baji thej bujoi. Atte bojor je gurobo, hul pana bujor ashirbad dede. Iya. Te do puri bulin diye ashirbad no de. Te ashirbad dede sanduar hori ijebe. Te sanduar hori di. Siyo ta gurobo ji jabe de, beji jabe de. Te ashirbad di de bile sokko milli. Te akbare hobi dikke. Binje din dhuri abbar de purini muri, mane hi hoide bhat hei no pai, pet purir, paul paul hei puri. Ei je luri ni one, ei ye so. Akbare logot tot ke barede. Ei, mane jele na hebo idi. Te te bohule gele te hebo ujo, te gide ai. Norot pole te hebo ujo, te ta esi du bundi guri age, tu he dogi. Arek siri pere dehan, pangso bise den hule gele sigun akbare boi hanni. Manuccho hai, ak se de hi hoide, de se den noi hai. Bana di siri pere akbare boi hanni di. Ei se baddiyat, Sando Harbari dangor puo Sadon Harbari. Se Sadon Harbari oi iyede iya oi gele borot bo Awami League amolot Basanti Chakma, lady MP. Ei tara ajubo Sadon Harbari. Ei Sadon Harbari te ecche ode Ludhiana Darge Mohono ji, pach macche mile so. Ei se mile so baddet pujje goi. Tui pholone, dogonane, omuk ne, somuk ne, Sadon Harbari ole hi guri ode. Podon Harbari, Modon Harbari, Todon Harbari, je haro juro guri jai. Guri guri Sadon Harbari hi buro ai bile. 10-12 porke guri je Sadon Harbari hi buro. Oi, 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 Sadon Harbari bongso ani to, ani to, iyen te se. Te dane mol akbar ba ani ja salam guri iye, anyon noi, te salam guri gosei don. Juro. Udu utte tin mol je juro. Ki? Ibe Sadon Harbari ba boile nei, ami police ni to gurilo. Ai no ude hi? Hi? Te jerede mile so bile agare indi ekkan jinis degai. Te Sadonor bongsor bucchon, "O hajo hodar obo, hajo hodar, hajo hodar obo." Sadonor basa te bile ekko hajo hodarat tutti dani bojane bore todo. Ei se jemon degeye, du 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 gor jene, gorotto se hajo hodar ani don loi. Dale bosor salam guri jemon bije don, bije dile ta gose don, puju dile sire puju bajadi uttegi. Te pach macche mile so, te do ar hono akbare boje no pare. Te tangmattun dud khelo. Ei se hote se mile so nan har bajje. Hi hi? Sadon Harbari Darge Mohono ji oye de, proman oye de. Se har bajje Gabur Sundor olo. Ludhibanottun Pujjong Buk elo. Jubonaccho pora. Bojade bile se hajo hodar oye neji. Hi hi? Te se hoder hi ude iya ei hajo hodar ni ni. Te se hoder hi ude iya, ei, side jene je, Ludiba Pujjong Buk jene je, mile po, morot po, ek ghor piye goi. Te ekko mile po bile oi diyen ela Babusora bodi. Te har bajje buroni mojje. Murini muri, te diyen ela jibore je somone degi. Ji, mui to ghorot ejongor. Ebar morodune jonmo loye goi aro. Jonmo loye goi. Te se adar hi hoide jon adara doro moro oye, har bajje jibe, te ta bap bhei berebatte ecche, ta po loi ai. Berede berede hona sore dekke se hajo hodorabo, horola hodorabo. E pheyo aja bode dojje de bile. Bhat kheleyo aja, gum jeleyo aja, bereleyo aja, hari loi no pare na. Sapta mule thana poredi, goro jebar hadaille, te tamma bile hub hari lobar siye, se horola hodara hi guribo goi? Na, te sibini boudi. Hari lole jik jik gore. Au ye neja oi ai. Te nejeye, te hi hoide sidu, muri ne muri, ar bile oi Bagaisuri dorot, je tara attiyo di icche aro. Eti ecche goi, te ugure hongotte ekkena iye de, iye de, tala iye de, se dege dege ode. Siyo dege de, bana bile siyo magede aro. Se haja hodora hom agede. Ei se guroboi. Ebar do aro boro dicche aro. Jadi mojje aro boro dicche goi. Murini muri. Te ekkan ki dhormo usona bile, te dan guri didon. Eiya, no mai jare eiya. E badere dan de iya. No mai jare ta hodara ubo. Ikiro no mai jare. Ebar te se haja hodara asok te tar pure. Bak gom padi ta se haja hodara ubo. Hoyekjon dan guri di de aro magilun je. Tisra sadi. Ei sanjuri je ki ude iya, ei siyot hi hoide, mane se baddet ai. Baddet hi hoide oi, mane hi hoide tara iya, iyer maddhome, mane tara jini iya, oi, hi hoide, Sading Rajar bidde sini. Sading Rajar bidde ei Changma une mane bekkani hi hoide, te siyen hi Sading bidde ole, siyan hi hoide, hi hobo siyan? Ekkena hi hoide iya Buddho dhormor mane hi hoide iya bipode siyan siyan. Buddho do tar tontro montro harbar no gore. Te do bole riddhi shukti loi gore de. Ei se de luri uni tara siyan. Ei se Ludiya Panchiri bajaro pugedi ei iya ikko luri elo. Sibe mo bappor bor bel age. Tara lak pine be, se do pijojjo. Accha tor. Ba, te mui tare tor dagong, te more bebut dage. O ta bebut ong do. Te bebut dage. Tomar bile hi hoide, hi hoide, mora mane dhyan sadhona age. Tomar dhyan sadhona hi anni? Hode suni mol bore auchet, je goranot manuj moron, ei se goranot jebe, haron gorbo bekko lami dibi. Ei se mora manuccho mujungot guri montro jubi jubi thebe. Ekkuredi ham oi. Ekkuredi ham oi mane hi? Hode hara tarile bile do hi, tarile do hi hoide iyot dahu guribekkoi. No pebe ar. Ei ekkuredi debedabo ajil oi. Se mora manuccho pedo bidire somai. Te bile mora manuccho muono pijo proshno gore. Hi saj? Umuk mondoro sang. Te mora manuccho muodi siye dibo. Ekkuredi hoide te lab guri pare. Te siyan olode hoide oi iya ai. Ei hi hoi? Ei, mane tara mora mane dhyan sadhana poddoti olode tontro montro sikke gorana. Tontro montro sigana. Te Buddhor mora dhyan sadhana olode ekdin mora ekdin, didin, didin, de pungu ole pungu, pujjule pujjule, mane sanye bhabona guri guri thakte, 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 sok milile bhabona gor, sai se bhabona gore, sokka dile bhabona, se kotha jeredi, sok milile jeri dege, sokka dile seri dile, nirobot ja jeredi, ei pungu pungu bhabona gotte gotte, tar mon jekke sthir ekagro oi oi, tar monot gai gai ekkan gyan utponno ode, ei manuccho, ei pungu manuccho, mora manuccho, ek somoy jeda elo. Te aji moddhe hodo aji kolok kolok guri roye, te ekke muri murai anye oye. A muiyo do ekdin sanye murim. Mui molode age pungungiya om. A bo hallo hujo jangor, hallo maramari gorongor. Ei siyen jare gyan utponno oi tar. Buddhor mora mane dhyan sadhana poddoti olode gyan utponno gorana. Te tara mora dhyan sadhana olode tontro montro lab gorana. O tontro montro loi onek kisu guri pare. Ei se lagi ude oi senotte ai. Ama Changmaun seno lekka onno Buddho dhormottun ai. Unnoti sore pojjonoi. Seno lagi ujuro do gele moulik Buddho dhormor chorcha ei Bonobhante utponno ole te aste aste ami sikkide, sikitte. Ejo puri puri sigi no pari. Hi? Moulik Buddho dhormo nai. Karon ule hotte bo, ei Bhogoban Buddho je Bimbisara sare hoye, "O Maharaj, toma muri je gediunore, idu dile, tara hojpi sipure je hani hani thago, sere hani thele tomar ubar noi, tarar ubar noi. Boronso je hane tara khuti oi, sere hani tumi ar sinte gojjo. O ama muri je gediune, amare hi hoide, tara hi hoide, baji tara hojpi dui ojjon, me ojjon, ubar gojjon. Amattun tara ubar gorana usit, kheto gotana usit, bhat pani habor lalon palon gorana usit, jara muri tara dhormo guri dena usit." Ei je sikkani ai. Te ama Changmaun hoide ejo ami puropuri di no pari. Ei hi hoide, ei di no parana karone, te mane kritoggota sikken di no parana karone okritoggo ole obaddo oi. Obaddo ole ohonkari oi. Okrito obaddo ole murubbi no mane. Gorot tole gorom puribo mane, adot tole adot, rajniti deson puribo mane, thagore thiyom puribo mane. Ei murubbi no manile dukko osanti obole dhongso oi. Ei ami duk pede siyeni loi. Te onnodike se kritoggota dhormo anai, bar bar honge bot biyan ami sikke di pajjon. Ei kritoggo ole subhajjo oi, subhajjo ole nirong oi, kritoggo se nirong ole murubbi mane murubbi sringkholaboddo oi. Ei sringkholaboddo jat, somaj, poribar, suk, unnoti somaj lab oi. Ei tara ek kritoggo dhormo loi bekkune lak bujjonde. Ei senollai mane hi hoide oi mui honge ai. Ei hi hoide Sadingri rajar bidde loi ei hi hoide diyen sikkon sake Changmauni. Jara se baddo pujo dikkon, manuj mole bar bar jonmo lon, jonmo lode kormo onusare, mane punorjonmo kormo hokkobe bicche jan, kintu unnano yeni sigi no paron, lurini sige no paron amare. De, mane senollai mui honge, mui je lurini kritoggo, kiya? Onto tara sekke sini sigeyon, aro tara hi? Tara je, iya hi hoide, Sib pujo dede, tar je gohi bua lage. Tor sibe hi? Gohi, gohi. Gohi mane Buddho. Tale ami Buddhist, ode, ode. Ei luriuno gohibar darai Changma ami Buddhist holi de. Nole ami Tibiruno dokke, Bangladesh Tibiruno dokke ami Hindu olelong. Bekkan Hindu acharon amar. Ei jemon tara kritoggo. Buddhist poristiti ekka duri raghi don. Ar hi hoide, punorjonmo kormo phol, ei siyen tara se, tara bidde loi jajjulo phol moddhe tara digeyon. Te mui honge, siyeno tara mane amar jothesto hi hoide dhormo je jitte pajjon ai. Te ikkine ei amattun aro ege ja puribo. Tara jiyeni hi hoide bul sigeyon, ami songsodon guri hoide amattun ege ja puri hi, iya hotte bo ei, iya hi hoi, sidu hi hoide iya ei hariyaba tole sidu maidebe hoide bhante hor, ami besi deri no ole hor, lurilo harba gorana hema dide hor. Nondol bhante jekkene jomsu udicche, ei thaidu jedong, edong, tara pangotani je gotte gotte, te ulodo. Moulik Buddho dhormo kake bole? Te ami ekka dharona guri pajje, te haro haro pagade. Jekkene lurine pangotani dongo ami, lujje ele, serang selore amare hi hoide, sumo pop hawa jede. Se mot boro bajede. Te tenga ulo amurile boja bajede. Ponchel lobor agedi ai. Tenga ulo pagat bed bajede. Te se hoden hoi. Buddhong namami, dhammong namami, sanghong namami, Buddhong saranang gacchami, dhammong saranang, sanghong saranang gacchami. Ei, panatipata beramani sikkhapadang samadiyami, surameraya beramani sikkhapadang samadiyami. Sino hoi purebong. Oi ebel. Angulo ma tolone gumot guro hoi ebel. Te lujje hide sere haba jede. Surameraya majjapadattana beramani sikkhapadang samadiyami, ei hodanor ortho te no bujede. Lujje. Bujede te haje no uludo. No bujine siri gora bajede. Haje hi hoide, ar tara ja bujjo nai. Je dur raghi do nai. Te ikke amattun je ar songsodon guri, aste aste songsodon guri guri amattun je ei moulik Buddho dhormo somsar amattun fire ja puribo. Hi? Ei dole dale Panchashil paleba, moitri bhabonare rag gottire pani guri thoba, onitto ohongkarore pani guri thoba, toma ma bap, sor suri, aju nanu, bei bone, tomar hi doye gojjon, miye gojjon, uar ujo sini dile ajibon tara kritoggo theba, kritoggota bojoto jiun muri jiyonnoi tara uduj guri otte dan dhormo guri diba, jiun baji agon tarare ade ade bhat pani habor sose bhat tono guriba. Te hi hoide tara hoda hoda udiba, bujiba, ei se subodo dhormo acharon gurinei guri subodo dhormo sigeba. Ei tumi jedoke acharon guriba, ei to obosta sedoke acharon guriba. Ei je hocche borot bo hi hoide iya, Robibar uda edo hi hoide pangor jinije, ei ekkan hoda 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 hotte, ei iya. Te mo te tumi bana hi hoide, hi hoide bhat kar guri guri ekkan onusthan goro, te bhante hoya hoda hoi tangore. Te mui jani honge oi hi hoide iya, ta ponan subone, Robibar ponan, Obi, mui jani honge hi hoide oi, Obi, to ma bore tenga di bujoj. Te sekke to hoi. Hittey? Karon se bujide puribo to, ta moto somoy lagibo to, tara bujide de. Te se hoda puri gede, te hi hoide Soiti ma hor. Bhante je de no hor. Hittey de? Karon dhormo eto kichu no buji. Obi, te no dege. Kintu oi Robi babu, ta mare de, ta ma bore de, bebulore de, ei se te dege. Onto se sikki. Oi se, ei se, dhormo no bujileyo, ta babore dikke de. Ta hi hoide, ajunore dede dikke, ta pijore dede dikke de. Ei se dikke de. Ei senollai e Bhogoban Buddho hoide, ei tumi ei mane dhormo achoronor moddhe ai. Te hi hoide iya asol hi hoide ek pala hi hoide Mohendro Narayan Babu hotte tono suot bile julot. Julonot bile bek bidire egottor oye de. Mane julon hele goda tono, tona, tona ubora pai bile. Julon hele. Bado suot bile samot. Batturo ja bidire bekke samot bile egottor oye de. Eiya, iye thik to dure bai. Tumi joto je dhormo achoron goro na keno, se dhormo suottan olode ei kritoggota bodh, sroddha bodh, nirhongkar bodh. Iyot oi se suottan agede bana. Jemon hi hoide Bibisa iya, ei Onotek Majinye pudo pobo. Te juara hele do, sare sotto gyan penei be, ekkore siyot bad diye, Onotek Majinye suk oye. Te ta pudo obo, dhonor ohongkar guri do. Jemon sare sotto gyan lab gojje, se ohongkar pit loi pore di. Te santi oye. Te oi hi hoide, ei Alobok Jokko. Te manuj duri duri hedo. Jemon sare sotto gyan lab gojje, ekkore thanda oye. Mane ta je sare sotto gyan pene tar se manosik santiyan se tar bektigoto. Kintu inu ba uar oye de hi, te ar manuj duri duri noi, manuj uar oye. Te Ongulimal, te bo bo manuj habi do. Te je sare sotto gyan lab gurinei guri, te tar se je mono santi oye siyan tar bektigoto. Kintu bohu manuj ar hi hoide, haba hana to bacchon. Ei se manjor uar oye. Te oi hi hoide, ei se mane hi hoide, dhormo achoronor asol suottan olode ei kritoggota bodh, sroddha bodh, nirhongkar bodh. Ei Bhogoban Buddho te hi hoide iya Buddho ole porjonto te hi hoide oi tammare upohar guribatte Tabuti sorgot borsa baj dojjegoi. Desona dinedi Srotapotti margor peye. Te ta pore do hi hoide prothom desonat Srotapotti, ditiyo desonat Onagami, jekke buro onei more, bisona mittu sojja saide oye hobor peye, te jeye. Jene je hotte de, "Maharaj, tore honekkani iye guri de puribo ne nahi? Hi gora?" "Na, na, na, more bekkani guri don, more hissu gora no puribo." Te ei je hi hoide, ei je siyot ason ba banei don, padi don, tui siyot boj. Te Bhogoban Buddho siyot bojje, ta babe sundor guri hi hoide hadot puri age. Ei siyot desona dede dede, ekko desona sotte hi hoide orohot oye, Suddhodon raja. Ei hi hoide siyan ta babor puri kritoggota. Buddho siyan noi. Te hi hoide, oi hi hoide, Bodhi brikko bile tare je eta upohar gojje, tar proti bile kritoggota ek sapta olor ser oye. Mane siyot oi santiyan. Mane ei senollai dhormo achoron gorede, mane ei kritoggota bodh, sroddha bodh, nirhongkar bodh, mane hi hoide posa nadin pudinore sige patte. Te icche do mui je huji olung, jodio tara no bujon ai, ontoto je huri huri, huri huri agon icche. Tumbaj, tup tup, todok todok, icche de huri huri agon de. Tara aro hi hoide, "Ami Ingreji no parong." Buji, guri pore icche nei. Oi je Ingreji pari do, oi Ingreji di hodung, te ekka ekka bujilakkun. Aram oi pelakkun. Te mui no parong guri hi. Te thik age, te ajjur goro bekkune, todok todok. Please. Follow me, follow me.